¿Sabes cómo dejar de enojarte? Descubre el misterioso secreto de la serenidad en el control consciente de tus emociones. En la existencia de esta vida cotidiana, la calma se convierte en el pincel que transforma la ira en una obra maestra de serenidad, recordándonos que en el control de nuestras emociones reside la verdadera libertad. Bienvenidos a un viaje sin prisas, donde la mente se despoja de las cargas del pasado y las ansiedades del futuro. Aquí, entre las hojas que bailan con gracia y las piedras que sostienen el peso del presente, se abre ante nosotros el portal del estilo Zen, el arte de la autoconciencia y la filosofía budista. Empecemos. Había una vez, en un reino lejano, un majestuoso castillo rodeado de hermosos jardines donde flores de todos los colores bailaban al ritmo de la brisa. En este mágico lugar, siguiendo la tradición de los principios de la filosofía Zen, una práctica transmitida de maestro a discípulo que se remonta al despertar de Buda en la India, el sabio maestro Kaito se encontraba compartiendo su conocimiento milenario con un monje budista, Jiro, en un diálogo filosófico que perduraría a lo largo de los tiempos. Los dos sabios, sentados en el centro de un exuberante jardín, rodeado por un estanque y un corto sendero que conduce al arroyo, comenzaron a intercambiar sus sabidurías ancestrales sobre cómo dejar de enojarse. Fusionando las enseñanzas del Zen con los conocimientos contemporáneos del budismo, Kaito, con su rostro sereno y ojos penetrantes, inició la conversación. Del sensei Hakin, aprendí las 12 técnicas budistas específicas para controlar el enojo en diversas situaciones, de las que ya hemos hablado, y del maestro Zen Yamaoka proviene todo el conocimiento que tengo sobre la filosofía Zen. Según la filosofía Zen, las percepciones de nuestra mente crean nuestras experiencias. El punto es aprender que no eres esos pensamientos. No eres tus sentimientos. Eres el ser que experimenta esos pensamientos y sentimientos, quien decide cuál valorar y cómo actuar. La ira, el enojo, la irritación, el odio y el resentimiento son emociones negativas que experimentamos de acuerdo a nuestro estado de ánimo, es decir, que, si estamos molestos con alguien o por algo, o en ambas circunstancias, reaccionamos demostrando las mismas. Sin embargo, dichas emociones juegan un papel muy dañino en la vida de los seres humanos, ya que debido a ellas realizamos actos de los cuales después nos arrepentimos y casi nunca podemos reparar. Además, terminamos siendo seres amargados, aislados y alejados del mundo y de todo lo bello que él tiene. El enojo, continuó Kaito, es una llama que arde en el corazón humano, pero ¿puede la llama consumirnos o podemos convertirla en la luz de la sabiduría? Jiro, con humildad, respondió: en la filosofía budista aprendemos a aceptar nuestras emociones, incluso el enojo. Pero, ¿cómo podemos transformarlo en algo positivo? Kaito sonrió y comenzó a utilizar comparaciones y analogías como un hábil tejedor de palabras. Imagina el enojo como un río furioso. Si nos lanzamos a él sin control, nos arrastrará. Pero si aprendemos a nadar con gracia, podemos cruzarlo sin ser consumidos por sus aguas tumultuosas. Kaito se levantó, dio unos pasos, tomó una piedra y la arrojó suavemente al agua, creando ondas que se expandían lentamente. La mente es como este estanque, dijo el maestro. Cuando lanzas una piedra de ira o enojo, las ondas perturban la superficie, pero si aprendes a dejar que las aguas se calmen por sí mismas, encontrarás la serenidad y la paz en el reflejo claro del agua. Jiro asintió, y con admiración en sus ojos preguntó: ¿cómo podemos ser héroes y no víctimas de nuestra propia ira? El maestro Zen respondió con una metáfora animal: somos como leones enjaulados. La verdadera fortaleza no está en la fuerza bruta, sino en la paciencia y la sabiduría. Dejemos que la jaula del enojo se abra con la llave de la calma.
El diálogo continuó, mezclando el zen y el realismo budista con observaciones contemporáneas sobre la mente y el cuerpo. Kaito instó a Jiro a practicar la autoobservación, a identificar las tensiones físicas antes de reaccionar y a aprender del enemigo, transformando la ira en una oportunidad de crecimiento. Sembrar, dijo Kaito, es clave. Cada acción es una semilla. Cultivemos la paciencia y la compasión y cosecharemos la paz interior. La conversación se expandió a la importancia de ceder, de encontrar la verdad en las opiniones opuestas y de cuidar nuestras acciones para evitar la cosecha de sufrimiento. Escucha atentamente y analiza en profundidad esta lección, dijo Kaito. Como las olas acarician la orilla, así debemos abrazar nuestras emociones. Argumentemos con la calma del mar, permitiendo que cada pensamiento fluya como la marea, sin desencadenar tempestades en nuestro interior. La fuerza de la razón es el ancla que nos mantiene firmes en medio de las tormentas emocionales. Después de explorar estas primeras lecciones de sabiduría ancestral, Kaito guió a Jiro hacia las claves zen para controlar el enojo. Entre charlas bajo los cerezos en flor, compartió 8 perlas de sabiduría práctica para mejorar la calidad de vida y cultivar la serenidad en medio del estrés. En el suave murmullo del arroyo, Kaito comenzó: cuando la tormenta del enojo se avecina, detente como un bambú en el viento y recuerda el primer consejo: piensa antes de hablar. Deja que tus palabras sean como pétalos de flor, delicadas y conscientes, para evitar lamentos posteriores. Jiro asintió con reverencia mientras Kaito continuaba con el segundo consejo. Una vez que la calma retorna como las aguas tranquilas de un lago, comparte tu descontento de manera asertiva, pero sin crear tormentas. Sé como un río que fluye, expresando tus preocupaciones con claridad y sin herir a otros. Bajo la sombra de un antiguo árbol, Kaito añadió: el tercer consejo es simple y poderoso como el vuelo de una mariposa. Haz algo de ejercicio. La actividad física disipa el estrés y calma la tormenta interior. Camina, corre o danza. Permite que tu cuerpo libere la tensión acumulada. Descansando en la quietud del jardín, Kaito compartió el cuarto consejo. Tomarte un recreo es como darle al alma una pausa para respirar. No olvides que, como los niños que juegan, todos necesitamos pequeños momentos de tranquilidad para afrontar los desafíos sin irritación ni ira. Bajo el suave murmullo del viento, el maestro Zen continuó con el quinto consejo. Cuando las sombras de la ira se ciernen sobre ti, busca soluciones como quien encuentra tesoros en la arena. Resuelve el problema en lugar de enfocarte en la molestia. Acepta lo que no puedes cambiar y deja que la ira se desvanezca como las huellas en la arena. El sexto consejo. Recurre a las declaraciones en primera persona, dijo Kaito con sabiduría. Evita el veneno de la crítica y la culpa. En lugar de señalar con el dedo, habla desde el corazón. Expresa cómo te sientes sin herir, y verás que las aguas se calman naturalmente. En la brisa suave del atardecer, Kaito compartió el séptimo consejo. No seas prisionero del rencor. La herramienta del perdón es una puerta que se abre hacia la libertad interior. Deja que la amargura se desvanezca como las sombras del día. Perdonar es liberar el corazón. Bajo la luna serena, Kaito prosiguió con el octavo consejo. Para aligerar la carga del enojo, recurre al humor como un suave viento que acaricia las hojas. Ríete de las expectativas irrealistas y deja que la risa disperse las nubes de la frustración. En ese rincón de la existencia, Kaito y Jiro aprendieron que la verdadera maestría de la filosofía Zen reside en la comprensión y aplicación práctica de estos consejos, pintando un cuadro de paz en el lienzo de la vida diaria. El relato no solo ofrecía sabiduría atemporal,
sino que también se convertía en un manual práctico que proporcionaba herramientas tangibles y eficaces para mejorar las vidas de las personas. Se destaca la importancia de controlar la ira en cualquier situación, integrando el aprendizaje emocional en nuestro actuar diario. El monje budista, Jiro, preguntó, según la filosofía Zen, ¿qué es lo indispensable que se debe hacer para controlar la ira? El maestro Kaito respondió, para controlar la ira en cualquier situación, las personas necesitan dar 2 pasos iniciales importantes. El primero, reconocer que su emocionalidad les desborda. El segundo, dejar de responsabilizar a los demás por sus reacciones, pues son ellos mismos quienes deben velar por su accionar. Acto seguido, el sabio monje Jiro le dijo al maestro Kaito, estoy plenamente de acuerdo. Ahora, según lo acordado, me corresponde, basado en el conocimiento de la filosofía budista, exponer los 8 pasos irrefutables para gestionar la ira, que en el monasterio se les transmiten solo a los discípulos avanzados. Con calma y benevolencia, Jiro comenzó a compartir las sabias directrices que trascienden los límites de las circunstancias, siendo aplicables en cada rincón de la existencia. En el sendero de la serenidad, el primer paso es meditar sobre las raíces de la molestia, dijo Jiro, como las hojas que danzan con el viento. Reflexiona sobre el origen de tu enojo. Indaga si es algo externo o si yace en las profundidades de tu propio ser. La autoconciencia florece en la paciencia. El monje continuó. Contempla el reflejo ajeno, el segundo paso. Observa en los demás lo que quizás refleje tus propias sombras. La gestión de la ira es también un viaje de autoconocimiento, donde reconocerás en los demás aspectos tuyos que necesitas trabajar. En el silencio del jardín, Jiro compartió su tercer paso. Analiza la relevancia de la aflicción. Pregúntate, ¿vale la pena perturbar tu paz por esto? Si la respuesta es no, deja que el viento se lleve la irritación. En ocasiones, es mejor pasar de largo como las nubes en el cielo, murmuró Jiro. El cuarto paso, gestiona lo que sientes, como el suave fluir del río. Respira profundamente para liberar la tensión. No permitas que la rabia se convierta en rencor, una carga que carcomerá el espíritu. La reflexión serena es la brújula que guía hacia la paz interior. El monje continuó su enseñanza. Habla antes de callar. El quinto paso. El silencio puede ser un aliado, pero también un enemigo, si encierra emociones no expresadas. Habla con serenidad y empatía, antes de dejar que las palabras no dichas se conviertan en tormenta. El sexto paso. Aprende a expresar tu enojo, señaló Jiro, como el loto que despliega sus pétalos con gracia. Evita el huracán impulsivo. Medita en tus palabras, expresando tus sentimientos sin causar daño. Seamos como el bambú que se flexiona, fuertes pero flexibles en nuestras respuestas. El monje prosiguió. Muestra respeto. El séptimo paso. Evita respuestas pasionales. Retírate, toma aire y comunica desde la calma. La inteligencia emocional se revela en la pausa que precede a la palabra, un respiro que evita herir tanto a otros como a uno mismo. Finalmente, Jiro concluyó con el octavo paso. Saca un aprendizaje. No solo controla la ira, sino trasciéndela. Fundamenta tus opiniones, pero también busca cómo evitar futuros desencuentros. En la senda budista, la gestión de la ira es un viaje de crecimiento y comprensión. En el castillo, la brisa llevó consigo las palabras sabias de Jiro, como hojas de otoño que caen para nutrir la tierra. Kaito, el sabio maestro Zen, absorbió las enseñanzas. Y el jardín del entendimiento floreció con la promesa de poner en práctica el control total de las emociones. El sol se ocultó en el horizonte, mientras Kaito y Jiro continuaban su diálogo en el mágico castillo. El relato grandioso,
lleno de enseñanzas milenarias y conocimientos contemporáneos, quedó registrado para inspirar a generaciones futuras en el canal El diario de un monje. De la exploración sobre el arte de dejar de enojarnos surge una invitación. Como el río que fluye con gracia, aprendamos a dirigir nuestras emociones hacia la calma. En este momento presente, abracemos la impermanencia de la ira, permitiéndole disolverse como nubes en el cielo. Cultivemos la paz interior, reconociendo que el control de la ira no está en la represión, sino en la comprensión. Al igual que un loto que se eleva sobre aguas turbulentas, florezcamos con serenidad en medio de los desafíos. En esta quietud, descubrimos que el verdadero poder reside en la capacidad de transformar la ira en compasión y comprensión. Seamos buscadores de la armonía interna. Permitamos que el viento de la aceptación acaricie nuestras emociones.